Манна биир нэһилиэккэ буолар. Аҕа дойду Улуу сэриитин активнай кыттыылааҕа, бэтэкиискэ үлэ ветерана, партийнай советскай үлэһит Татаринов Иннокентий Афанасьевич 70 сааһын туолар. Улуу нэһилиэк общественноһа ветераннар кинини ветеран аһарга диэн былааҥҥа бу бүгүн муһуннубут. Ол онно манна иһитиннэриэм этэ, Боотурутааҕыта улууска Георгий Константинович Жуков 100 сааһын туолуутун бэлиэтээһин буолбута. Онно биһигиттэн үс ветеран киирэ сылдьыбыта. Дьаакынам Никита Михайлович, Куличкин Григорий Федорович уонна Сатанин Кентин Афанасьевич уонна мин киирэ сылдьыбыппыт. Итиннэ биир үөрүүлээх иһитиннэриэхпин баҕарабын. Биһиги нэһилиэктэн Аҕа дойду Улуу сэриитин ветерана, активнай кыттыылааҕа, педагогическай үлэ ветерана Дьаакынап Никита Михайлович Михайловичка улуус бочуоттаах гражданинын аатын бу Нам улууһун баһылыгын уурааҕынан ыгардылар. Онон Никита Михайлович Кини быйыл 75 сааһын туолбута бу быйыл күһүн. Ону биһиги манна бэлиэтээн турабыт кулуупка эмиэ үөрүүлээх быһыы-майгыга. Ону улууска киһин дьэ итиннэ өссө үөрүүлээх кинини бигэргэтэн бэлиэтээтилэр. Таһырдьа билигин Татанов Иннокентий Афанасьевич кылгастык мин автобиографиятын кэпсиэҕим. Таабакка билэр киһигит уһуннук ытан манна элбэхтик киэҥник кэпсиэм буолуоҕа. Кини 1926 сыллаахха ахсынньы 12 күнүгэр Нам оройуонун Үөдэй Наһылыгар Дьадыбааны кэмигэр төрөөбүт. Аҕата Татанов Афанасий Михайлович, ийэтэ Татарнова Лена Николаевна олох кыраларыгар өлбүттэрэ. Онон эрдэ тулаайах хаалбыт. Аны аҕам кини буола аҕата бииргэ төрөөбүт бырааттара Татарнов Гаврил диэҥҥэ Татарнов Алексей Михайлович иитиллэн, улаатан, үөрэнэн үлэһит буолбут. Оскуолаҕа хойутаан киирбит. Үөдэй Несянай оскуолатын 39 сыллаахха Уу Алдан Суотту сэттэ кылаастаах оскуолатын 43 сыллаахха бүтэрбит, 42 сыллаахха хомсомуолга киирбит, 1943 сыллааҕы күһүн Якутскайдаа педучилище оскуоланы отделениетыгар үөрэнэ киирбит. Училищены үөрэнэ сылдьан, училищеҕа үөрэнэ сылдьан сырыттаҕына 44 сыллаахха сэрии саамай өрөгөйдөөн турар кэмигэр Советскай Армия ыҥырыллар. Онно араас байыаннай чаастарга сулуусубалаан Читинскэй, Бурятскай, Воронежскай, Ростовскай, Сталинградскай областарга автоматчигынан, артиллеринэн, шоферынан уонна атын сулуусубаҕа сылдьыбыт. 36 армия күүс 10 дивизиятын 649 стрелковой букватын састаабыгар киирсэн, 45 сыллаах атырдьах ыйын 9 күнүттэн балаҕан ыйын 3 күнүгэр диэри Имперскэй Япония сэриитигэр кыттыыны ылбыт. Дойдутугар Үөдэйгэ 5 сыллаах сэтинньи ыйга демобилизацияланан сулууспалаан бүтэн, 1905 сыллаах ахсынньыттан 5-2 сыл ахсынньы ыйыгар диэри Үөдэй оскуолатыгар интернатыгар воспитателинэн үлэлээбит. 5 сылтан 5-7 сылга дылы Уус Ян оройуонугар Маханаатка начальнай оскуолатыгар учууталлаабыт. 5-7 сылтан 6-12 сылга дылы Үөдэй аҕыс кылаастаах оскуолатыгар история уонна география биридимиэттэрин үөрэппит. 1959 сыл партия Советскай Союз партиятын чилиэнэ ылыллыбыт. Уонна Үөдэй нэһилиэк партийнай секретарь үлэлээбит. 62-65 сылларга Салбаҥ оскуолатыгар сэбиэссэйинэн партийнай секретарынан быыбарданан үлэлээбит. 64 сыллаахха РСФСР норуотун үөрэҕин туйгуна буолбут. 64 сыллаахха Маймаҕа, то есть Маймаҕа 64 сыллаахха Москваҕа Всесоюзнай учууталлар конференцияларыгар кыттыыны ылбыт. 65 сылтан 67 сылга дылы Колоһуҥҥу коммунизм холкуос парткомун секретарынан үлэлээбит. 67 сылтан 68 сыллардаах Үөдэй оскуолатыгар учууталлаабыт. 68 сылтан 72 сыллаах сылларга Үөдэй нэһилиэгин исполкомун исполком председателинэн үлэлээн үлэлээбит. Онтон 72 сылтан 77 сылга Хатырык нэһилиэгин исполкомун председателинэн быыбарданан үлэлээбит. 70 сыллаахха тохсунньуга Москваҕа съезтэр дыбарыастарыгар Кремльга бүтүн Союзтааҕы Советтар председателлэрин конференция кыттыыны ылар чиэскэ тиксибит. Республика Советын куоталаһыыга үгүс миэстэҕэ тиксибит. Хатырыкка 72 79 сыллаахха Совет быһаарынан үлэлээбитэ. 1979 сылтан 85 сыллааҕы Сэбиэт сэкэтээрэ. Онон барыта ити Хатырыкка уон ордугуна үс сыл Сэбиэккэ үлэлээбит. Үгүс өттүн дьэ үлэлээбит тугун Сэбиэккэ үлэлээбит бириэмэтин бу биһиги нэһилиэктиэр үлэлээбит. 85 сылтан 88 сыллаах буола Хатырык оскуолатын интернатыгар воспитателинэн үлэлээбит. Онтон күн бүгүнүгэр дылы пенсияҕа тахсан дьэ билигин бочуоттаах ньылаҥҥа олорор. Так кини бу үлэлээбит кэннигэр партийнай нагрузканы партийнай кэтээтэринэн кырдьаҕастар сэбиэттэрин председателинэн эмиэ бу нэһилиэккэ элбэх общественнай үлэни толорбут. Кини Аҕа дойду Улуу Эбэтин иккис степеннээх орденынан уонна 11 правительственнай мэдээллэринэн республика райком, райсовет почетнай грамотатынан элбэхтэ наҕарааламмыт. Кэргэнэ Татарина Матрена Алексеевна 60 ордугун биир сыллаах холбоһон ыал буолан күн бүгүн дылы дьэ үчүгэйдик олороллор. Ити аата 35 сыл Матрена Алексеевна ыал буолбуттара 35 сылын эмиэ быйыл бэлиэтиллэр. 70 сааһын кытта ровно 35 сыл, холбоспуттара 35 сыл бэлиэтиллэр. Онон икки хос юбилей бу ыаллар ылаллар. Аны бу дьоннор уопсайынан алта оҕону төрөтөн, иитэн, улаатыннаран, үөрэтиннэрэн бары билигин ыал, үлэһит, сүрдээх үчүгэй достойнай дьоннор буола улааттылар. Улахан кыыс Галя билигин детсад воспитателэ, кэргэннээх, оҕолоохтор. Иккис кыыс Надя үс оҕолоох, музыкальнай школалыыр. Үһүс оҕо Алена Алеша үрдүк үөрэхтээх, Аммоһов аатынан коллективнай предприятие главнай инженеринэн үлэлиир. Төрдүс оҕо Поня орто оскуола учуутала, бэһис оҕо Еле оройуоҥҥа эм оҥорооччунан үлэлиир. Алтыс оҕо Люба сиэстэрэ үөрэҕэр үөрэнэ сылдьар. Нам оройуонугар ити дьэ уопсайынан биһиги бу юбилейарбыт бу оройуоҥҥа элбэх сырытын биэрбит киһи Үөдэйинэн, Тубэкунунан, Салбанынан, Хатырыгынан онтон саамай элбэх кэмин дьэ бу биһиги нэһилиэкпитигэр Хатырык нэһилиэгэр үлэлээтэ. Онон бу Иннокентий Афанасьевич Хатырык нэһилиэгэр, Хатырык нэһилиэгэ социальнай экономическай сайдыытыгар элбэх үтүөлээх, оҥолоох киһинэн буолар. Бу Хатырык нэһилиэгэ кини кэлбитин кэннэ кырдьык Сэбиэттэн да олорор бириэмэтигэр элбэх тутуу ыытылынна. Нэһилиэктэр бу бу оскуола даҕаны аҥардас тутулуутун көрүөххэ кини түрүүтүгэр түрүүтү туруорсуллан оҥоһулунна. Суол оҥоһулунна дьон. Онтон даҕаны бу балыыһа амбулаторията тутулунна. Онтон даҕаны элбэх улахан тутуулар тутуллан бу Афанасий Юлианович сиэтигэй хатырык сайынна. Ити аны бу хатырыкка кини эрдэ үлэлээбит эбит олох. 1957 58 59 сылларга Пионерскай лааҕыр астаран онно инсаанньыгынан үлэлээбит. Бу хатырык лааҕыр. Билигин даҕаны ити кырамтата турар дьиэ турар буолуохтаах. Тааҕа Иннокентий Афанасьевич 87 сыллаахха Нам оройуон Бочуотунай гражданин аатын ылбыта. Уонна дьэ билигин даҕаны уопсайынан Иннокентий Афанасьевич общественнай үлэттэн тэйбэт, уруу билсэ-көрсө, ыалдьа, үлэҕэ-хамнаска ыалдьа, мунньахтарга тыл этэн, бу нэһилиэккэ билигин даҕаны үгүстүк бэйэтин сырытын биэрбит киһи буолан ыалдьар оҕордук. Онон биһи бүгүн Иннокентий Афанасьевич 70 сааһын туолутунан чиэстиибит. Итинэн сылаастаан мин аан бастаан дьэ үргүлдьү бу оройуоннаах ветераннар советтарын эҕэрдэтин туттарарбын көҥүллээн. Бу ветераннар советтара Токтоллаа Никитий Афанасьевич улуус дьаһалтата уонна улуустаах ветераннар советтара эйигин сэрии педагогическай сэбиэскэй үлэ ветеранын 70 сааскын туолар олоҕун биир кэрэ бэлиэ күнүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр. Эн бэйэҥ көлүөҥ олоҕуна чиэһинэйдик олорон кэллиҥ. Олох улахан уустуктардаах да, айымньылаах да, үлэ өрөгөй үөрүүлэрдээх да түгэннэринэн үгүһү көрүстүм. Эн эдэр сааскар тулайах хаалан, үтүө аналлаах аймахтарга иитиллэн улаатан үөрэхтэнэн киһи буолбутуҥ. Эн 18 сааскар 44 сыллаахха сэбиэскэй армияҥ ырыллан, Ийэ дойдугун көмүскэспит бойобуой сылларгын үгүстүк сыаналыыбыт. Эн 1905 сыл үөрэх сылыттан бириискэ үлэҕин саҕалаабытыҥ. Дьэ итинтэн ылата улууһун общественнай-политическай олоҕор активнайдык кыттыбытыҥ. Эр 1968 сыллаахтан Үөдэй Хатырык нэһилиэктэрин спокойун обязательно кэлэн, кэлин секретарынан уоһэттэ улуусата аймыылаахтык үлэлээбитиҥ. Сэбиэскэй үлэҕэ үлэлээбит сылларгар Саха Республикатын Сэбиэттэрин хотуоһуйун үһүс миэстэни Үөдэй нэһилиэгин Сэбиэтэ тэрийэр маассабай үлэтин тупсаран ылбыта. Ол түмүгэр сэттэ уһаллаахха Москваҕа Кремльга съезтэр дворецтарыгар бүтүн Союзтаас Советтар обязательнай конференциятыгар кыттыыны ылар чиэскэ тиксибитиҥ. Үлэлээбит сылларын устата нэһилиэккэр общественнай нэһилиэктэр общественнай олохторугар активнай кыттыыны ылбытыҥ. Үгүс сылларга партийнай тэрилтэринэн нэһилиэк ветеранынан советын председателинэн талыллан үлэлээбитим. Үлэлээбит нэһилиэктэргэ дьону эркинэ умнубат. Эн сыралаах үлэҥ үлэлээбит тэрилтэлэрин үгүс ахсааннаах махтал суруктарынан, улууһун бочуоттаах гражданин үрдүк аатынан, туристный орденынан, медалынан бэлиэтэммитэ. Уасыллаан Никитин Афанасьевич Инниктэн даҕаны салайар үлэ эдэр көлүөнэлэри иитиигэ, такайыыга өссө да салгыы үлэлэһиэ диэн бигэтик эрэнэбит. Эйиэхэ уонна дьиэ кэргэттэргэр дьоллоох олоҕу, үлэлиир, үөрэнэр дьоҥҥутугар муҥура үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Тутуспут үлэлээбит олоххор уһуннук, дьоллоохтук, кырдьар сааһы кыһалҕата үөрэ-көтө аргыстаһан, олороргор салгыы баҕарабыт. Нам улууһун баһылыга Идреев уонна ветераннар улуустааҕы ветеринар Петрова. Дьэ, үөрүүлээх быһыы-майгыга маны туттарарбын көҥүллээн миэхэ сорудахтаабыттарга туттарарга уонна дьэ бу ветераннар сэбиэттэрин 200 тыһыынча хачытын туттарар буолла. Таастар бүгүн туох убаастанар президеннэр биһи баһылыктарбыт суохтар. Сараакын куоракка киирбитэ. Оттон ким Осипов буолла манна куораттан дьоннор кэлэннэр дьэ ол ол наадатыгар сылдьар. Улахан манан туохтан наадаа кэлбиттэр. Онон кыайан дьэ онон эмиэ биһиэхэ бу нэһилиэк күнүн эмиэ миэхэ туттарарга сорудахтаабыт. Чаахпат инибит маны. Аахпаккара ис хоһооно биллэр. Ордук. Онон бу нэһилиэк дьэ итинник ис хоһоонноох грамотата саҕатын Уонна ветераннар сэбиэттэрэ эмиэ манна кыттыгастаах хатта. Үөрүүлээх быһыы-майгыга уонна бу бүгүн нэһилиэк олохтоох дьаһалтата 1 мөлүйүөн холкуобайы бу ветераҥҥа бу 70 сааһын туолуутунан эмиэ премия курдугутун туох өйөбүл курдук биэрэргэ баһарбыта, ону иһиннэрэр диэн тураллар миэхэ. Сөп, дьэ итинник. Дьэ, билигин таастар биһиэхэ бу нэһилиэкпит улахан тэрилтэлэрэ кэлэн кыттыыны ыла олороллор. Онон бастаан дьэ оскуола аатыттан Мария Ивановна, баһаалыста, оттон оскуола аатыттан. Александра Ивановна. Алексей Афанасьевич, биһиги бары бэркэ кыра эрдэхпиттэн оттон үгүс билигин эдэр ыччат билэн улааппыппыт. Тарбия дүүрдүттэн кини бу биһиги нэһилиэкпитигэр салайааччы быһыытынан совет председателинэн, секретарынан үлэлээбитэ. Онон бу оскуола аатыттан маннык махтал тылларын этэн тураммын, махтал сурук уонна өйдөбүнньүк кинигэ биэрэрин көҥүллээн. Убаастабыллаах Иннокентий Афанасьевич, эйигин педагогическай үлэ ветерана, өр сылларга салайар үлэлэргэ үтүө суобастаахтык үлэлээбит ытыктыыр аҕа табаарыспытын, Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕын, улуус бочуоттаах гражданинын 70 сааскын туолбут кэрэ-бэлиэ күҥҥүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Үгүс сылларга эҥкилэ суох үлэҕинэн үлэҕин сыаналыыбыт. Эн баай ис хоһоонноох олоххун эдэр көлүөнэ ыччатын холобур оҥостор. Биһиги эйигин эппиэтинэстээх, сэмэй, көнө, бары үлэлэргэ үрдүк ирдэбиллээх салайааччы быһыытынан билэбит, ытыктыыбыт, киэн туттабыт. Баҕарабыт эрчимнээх санаан уҕараабатыгар, кэнчээри ыччаккар инникитин даҕаны сүбэлии-амалыы сылдьаргар, эйиэхэ уонна дьиэ кэргэҥҥэр кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну. Билигин олохтоох оҕо тэрилтэтин аатыттан Видова Николаевна. Иннокентий Афанасьевич бу Хатырыкка кэлиэҕиттэн уонна эмиэ депутат этибит, олохтоох нэһилиэк депутат этибит. Инньэ гынан кини кэлиэҕиттэн биһиги тэбис-тэҥэ көнө кытта депутат быһыытынан элбэх үлэлэри үлэлээн, ити бэйэтэ дьоҕурдааҕын, талааннааҕын бу нэһилиэк олоҕо тупсарыгар, утаһайдарыгар элбэх үлэтин ыыппытын биһи бэйэбит тус бэйэбит били кыттыспыт дьон буоларбыт быһыытынан сүрдээҕин үрдүк сыаналыыбыт, итэҕэйбиппит. Онон буоллаҕына кинини дьэ кырдьык бу билигин төһө олордор иһин биир билигин даҕаны сүрэҕэ эдэр, иһин биир кини даҕаны билигин даҕаны ыллыыр олорон ааспыт олоҕор куруутун үтүө үтүө кэрэ наар үтүөнү баҕарар буолан билигин даҕаны эдэр ыччаттарга дьоҥҥо сэргэ куруук үтүөнү сүбэни-абаны биэрэ сылдьар. Онон кинини итинтэ 70 сааскын Туолбуккунан эҕэрдэлээн тураммын уонна бу коллектив аатыттан, Хатырыктаах оҕо саадын коллективын аатыттан бу приветственнай аадырга ааҕан иһитиннэрбин көҥүллээх. Убаастабыллаах Иннокентий Афанасьевич, Хатырыктааҕы оҕо саадын коллектива эйигин педагогическай үлэ ветеранын, Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕын, 70 сааскын туолар үбүлүөйгүнэн истиҥник эҕэрдэлиир. Убаастабыллаах Иннокентий Афанасьевич, сэрии толоонуттан кыайыы кынаттаах төннөн кэлэн, кэнчээри ыччаты кэрэҕэ-сырдыкка үөрэппитин, уһуйбутун, Хатырык бөһүөлэгэ чэчирии сайдарын туһугар өр кэмҥэ исполком председателинэн үтүө суобастаахтык үлэлээбиккин үрдүктүк сыаналыыбын. Төһө да эн саннарар 70 сыл хаары үллүктээтэр, ыас хара баттаҕын күрэхсийбитин иһин, кэнэҕэски кэлэр көлүөнэ ыччаккар Бар дьоҥҥор кэрэни эрэ кэрэһилии, үтүөнү эрэ үллүктүү олоҕун өлгөм баайыттан ыһан, тарҕатан кэлбиккэр барҕа баһыыба буолуохтун. Убаастабыллаан Иннокентий Афанасьевич, кэлэр да өттүгэр бар дьоҥҥор үлэлээн кэлбит үлэн өлгөм баайыттан үөрэ-көтө үллэстэн сүбэ-ама буолан өссө да уһуннук олор. Эйиэхэ эн дьиэ кэргэҥҥэр бары кэрэни, үтүөнү, кытаанах доруобуйаны, дьолу баҕарабыт. Хатырык оҕо саатын коллектива. Юлиари Хардыйга тыл бэлэллэр олохтоох участковай балыыһа заведующая Аграфена Бесина. Пожалуйста. Убаастабыллаах Иннокентий Афанасьевич, эн 70 сааскын туолбуккунан балыыһа коллектива итиитик истиҥник эҕэрдэлиир. Мин бастаан үлэлии кэлэрбэр Иннокентий Афанасьевич манна сэбиэт секретарынан үлэлиир олорор этэ. Биһини онно бу депутаттары даҕаны, зонанан даҕаны балай да хамсатар үлэлэтэр этэ. Уонна биһи Иннокентий Афанасьевичка баҕатыы этибит ыстаал курдук доруобуйаны, ыалдьыма уонна куруутун доруобай, үөрэ-көтө сырыт уонна дьоллоохтук олор. Дьонун, аймахтарын эмиэ дьоллоох буоллуннар диэн. Сылдьа уонна кимиэхэ аҕардалыырга баарый тыл бэтэрээннэриттэн сэрии бэтэрээннэриттэн Никита Маас баар диэниэхэ аҕарда. Икки ветерана оройуон улуус бочуоттаах гражданина норуот үөрэҕин туйгуна Иннокентий Афанасьевич 70 сааһын томточчу туолан билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор. Кини бэйэтин кэргэттэригэр элбэх алтаҕа тиийэр оҕолордоох кини туйаҕын хатарар дьоннордоох. Бу дьоннор арай үөрэнэн ыал буолан олоххо ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Онон мин Иннокентий Афанасьевичка толору дьолу-соргуну баҕаран туран, кини дьиэ кэргэттэригэр эмиэ толору дьолу-соргуну баҕаран туран, кини 70 сааһын туолбут үөрүүлээх күнүнэн итиитик истиҥник ветераннар ааттарыттан эҕэрдэлиибин. Өссө кимиэхэ баарый? Оҕонньоттор баар да эһиэхэ. Эдьээн эҕэрдэлээри кэлэ олорон буолуо. Балыыһаттан кэлэ-кэлэ өссө эҕэрдэлиир. Сөп. Уохта. Соччо диэн ветераннар кулууптарын кулууптара эҕэрдэлээри кэлэн олорор. Онон дьэ тыл бэрдэр кинилэргэ. Баал музыкальный приз эҕэрдэ диэн ардамыйа. Убатым сирэм күөх сиргэ өрүү чэлгийэ, үүнэ чэчирии, турдун күн сирэ. Суоппалын сэрии, суоппалын өлүү, туругур эйэ, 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 эйэ. Бары сир устун, бары дьон түмсүн, Юбилярга Никитин Франциска тыл берилер. Пожалуйста. Дьэ, баһылан барылар иллэр бииргэ үллээбит дьоммут. Бэрт эдэр да хаахпытыттан ол саҕана оттон арыйа эдэрин дохсун да түһүк быһылааҕа. Олоххо ыраах барда баар буолла. Үчүгэй да куһаҕан да мин эн дэһии хороо туохтааһын да баар олоҕун устуона атаратта. Аамай. Оннук олох баар буоллаҕына олох өссө тупсар дьиҥинэн. Оннук өйдүөххэ наада. Дьоҥҥо эриллэр, дьону кытта ылсар-бэссэр, дьону кытта мин эн дэсиһэр уонна дьону кытта аахсар, хороҕо мөккүһэр буоллаххына, ол аата эн киһигин. Оннук өйдүөххэ. Ыччаты биһи оннукка үөрэтэхпин наада. Именно билиҥҥи үүнэн иһэр эдэр ыччаттарбытын барытын сатыыр, барытын сатаан билинэр, олоҕу сатаан өйдүүр, кырдьаҕастары убаастыыр уонна хайдах олорбуттарын кинилэр үөрэтэн көрөн билэллэрэ наада. Оччоҕо биһиги иннибит сайдыылаах да буолуоҕа, оччоҕо биһиги сахалар кэскилбит өссө улаатыа сөп. Биһиги сахалар кэскиллээх буолуохтаахпыт. Итаах биһи ахсааммыт аҕыйах. Олох аҕыйах. Сирбит киэҥ, кырдьык. Ол иһин биһи ирбитигэр наадыйааччы наһаа элбэх. Кэллиннэр. Ол гынан баран сатаан табатык өйдүүр. Бу нэһилиэнньэ ким хайда олорбутун. Маннык ыарахан балаһыанньа дьоннор хайдах үөскээн олорбуттарын. Килиимэт төһө ыарахан, килиимэт төһө эрэйдээх, биһи оннук сайдыылаахпыт. Биһи оннук судургубут дьиҥинэн. Дьоҥҥо барытыгар даҕаны сайаҕас дьоммут биһиги. Ханна баар ким да кэллэ. Все-таки биһи олохпут оннуку үөрэппитэ. Биһи көлүөнэбит биһи аҕа дьоннорбут уонна хайдах олорбуттарын биһи үөрэтэн элбэхтик ааҕан билэбит. Уонна орохторун илэ хайдах ыарахан олорбуттарын дьиҥнээхтик Өссө биһи балааҥҥа инни оһоххо олорон эмиэ улаатан, туох даҕаны туоҕа да оһох, муостада да оһойго улааппыт дьоннор өссө биһи илиигинэн турабыт. Биһи дьоммут үөрэппиттэр ону. Эрэйгэ. Эрэй киһини үөрэтэр. Эрэй киһини өй киллэрэр дьиҥинэн. Төһө эрэйдээххин, төһө кыһалҕалааххын, оттон да дьону барытын сэргии билэ үөрэнэҕин. Дьэ ол онно этэр. Биһиги туохпут дьолбут. Онон этиэхпин баҕарабын, главное, биһиги бу олорор кырдьаҕастар бэйэбит сааскынан моҥоон өлүөхпүт бары, только главное бэйэни билэн Сааскы туһаан, табылыннаҕына омоллоон да сааһын аһара түһэн, суорун омоллоон. Үчүгэйдик олоруоҕун мин эн дэсиһэн уонна главное дьэ бэйэ ыччатыйдахтына. Билиҥҥи да бар, билиҥҥи көлүөнэ ыччат ыарахан. Сатаан өйдүөххэ наада. Ыччат ыарахан. Осуонна Оскуола үөрэтэр дьоҥҥо бу ыарахан ыччат. Ону өйдүөххэ Мин именно оннук өйдүүбүн оскуолаҕа хаан өрүллээбит сылбынан. Эбилиэ өссө ыарахан. Онон сөптө. Оскуолаттан тэйимиэххэ наада. Куруук сылдьан, билсэн, оскуолалар суоллары көмөлөһөн, итиннэ бары эдэр ыччаттар үлэлииллэр. Дириэктэриттэн рядовойар туоҕар тиийэ. Эбээн өкөмө сылдьар ол дьону кытта туохтаах оҕолору кытта кэпсэтэр игин буоллахына өссө ол барыта көмө. Тэнник үгү элбэх эппэккэ туран эйээ барыгытыгар бу кэлэн олороргутугар убаастаан кэлэн олорбут сүрдээн ис сүрэхпиттэн махтанан туран этэбин дьиҥнээхтик уонна хас биирдиибит Уһуннук олоруоҕун, ыччаттары иитиэн. Ыччаттарбыт биһи саха көлүөнэтэ ипсэ-тиги кэскилин өйдүөҕүн. Сахалар биһи кэскиллээх буолуохтаахпыт. Сахалар биһи ахсаабыт элбиэхтээх. Өрүү. Ахсаанбыт элбэхтэх, кылаабынайа. Бу киэҥ сиргэ. Уонна дьону таба өйдөөн, дьонтон ким да үчүгэй биллэн турбэттүгэр ыарахан олохтоох иҥин араас барыта кэлэр. Ону сатаан өйдөөн биһи оннук толорбуппут кырдьыга. Биһи урукку көлүөнэбит. Ол иһин саха иһин атыыр да кэлбиттэр бары сүрдээҕин бу үчүгэй да норуот. Саха норуота вообще да боростуой норуот, кыахтаах норуот, сатаан өйдүүр норуот диэн кэлэн олохсуйан олороллор, кэлэн барбыттара даҕаны. Итини араастаан иһэ барытыгар дьолу-соргуну баҕарабын уонна курдук эйэлээхтик уһуннук олоруон диэн. Оччотугар Инигитти Афанасьевичка дьоллоох уһун олоҕу, үтүө доруобуйаны барыбыт аатыттан баҕарыаҕын. Инигитти Афанасьевич иэстээҥҥэ кэлэн кыттыыны ылбыккытыгар, дьэ бука барарыгар мин ветераны советын аатыттан махтал биллэрэбин.